Slušaj još jednu stvar, ne morate svi da taj stalak pomerate, na kraju će završiti nekako u scene, nego samo skineš mikrofon i vratiš ga posle na njega, znaš. Molite stavi na sredinu, sad i vrati na sredinu. Kako ne znam, sigurno. Ne znam, Znači, Miške, kad imaš solo, ja sam, ovde sam, znači, ja nisam, znači, tu sam, ti si tu glavni, ali izletimo, razumeš, nemoj da... Normalno, kamera, znači. Na kraju, ti da sveš, sa gulja... Ja i Vlada, ja i Vlada. Samo nakupi ovako, vidiš kad Zora ovako pokaže. Svi idemo, znači, Zora, teri ga, levo, desno, izvedeš, ja, Miške... Čekaj, sa devojkama, ovdje sad malo sveš. Na kraju pokon. Vladno će da pevamo, jel, Ivan? Onda, smo jedan kruk, on prvi kreće. Evo jutro, da radimo.